Is mis Cormac Ó Comhraí is Stair agus múide Stair an seo an Gaillimhe. Tá man seo le caint faoin foirgneamh seo an bhfuil muid an Town Hall Theatre. Tá an túfa Stair ag baint leis an foirgneamh seo. So mar hampla ceanganna na ceisní móra a bhí i méil an phobal cé bliain óhan ná ceis na Gaeilge a ceis na chultúr. Hiag daoine go rá cultúr na Breataine in éireann a gaiir níos láidre gur muinte na héireann níos smó faoi thionchar hasna agus thosa iarachtaí cultúr na Gaeilge, cultúr na Gaeltachta a dhéanamh níos láidre, a thábháil agus a scape. So ceangan na grúpaí a buniú lena seohaint amach ná chun na Gaeilge agus ag ócaid ámhór bhí chun na Gaeilge Oireachtas na Gaeilge bhí go leor go bhatha agus mórúsle na Gaeilge agus an chultúr an seo in Gailge go gairid roimh chéad go damhanda. So tá picture an cháileann inis gona daoine seo taobh mó gon foirgneamh seo ag seasamh an doras. Agus tá go leor gona daoine a bhí mar cheannairí rialtais, cheannairí politiúla sa sir stáit in éireann tréis nídí fiadó tá si le feiceáil sa picture seo tá daoine cos le devaléire an. Tá daoine sinna forbá sa gogan na saoirse, sa go carga nídí go séideag daoine cos le cahal brú agus Tom Ash méle Amharclann le feiceáil sa picture sin. Tá daoine an cos le éide English a ra bainteachí leis an boplatánachas ach a bhí níos tábhachtaí beidir a ggóthaics na tíre seo mar eile an obair a rinne si i gcúrsaí sláinte, i gcúrsaí leish, dochtar uafsach ceann ródaíoch a bhí bhí si an nua in na cuid smuointe. An sin tá figurí i litríocht na Gaeilge le feiceáil sa picture seo freisin agus fiú an tá díosbrochtán idir an drama a bhí gcéire litríocht na Gaeilge a bhhanú ar an rud orpach, an rud nó aimsre, daoine cos le Páirc Ó Conradh, agus an sin bhí daoine cos leis an air pedro léire tá le feiceáil an seo freisin, agus bhí eilehéide bhí siad an tóicí leis an gultúr bé leis an gultúr pobal. Bhí an bhirrte go siúd a meas na naoine bhúil rá i scríomh na Gaeilge céad éigin blianahan. Nes cruniú tábhachtach eile a bhí sa foirgneamh seo ribh an chugóhór, ribh an chéad go damhanda ná bunú óglaí na héireann mí an óla go níidir go trídeag. Corú tús le óglaí na héireann le rialtas dúchais tríchadó chundé a chosint. Níos saoirse omlan nó brise ón impreacht agus ón ratan a bhí i rialtas dúchais. Ba chiaile sé Parliament le cuachtaí teoranta im nach lia a bhíoh ceangail fósa an tíir seo leis an impreacht, leis an rí agus leis an ratan. Níos hásta sé seo forhar náisiúntarí go pointe áirithe ar leid. Ach deigre aontatóirí ola na Unionists iad hain le tríde naí rialtas dúchais tríchadó chundé. Thosa siad óglaí ola agus críochtnadíos ag cuairtú agus ag fáil gonaí Gearmánacha. Níos mar aigre ar seo ar fad buniú óglaí na héireann agus mar rinne na holtaí lorg sítan gonaí Gearmánacha. Meas na naoine a bhí láthar ar a buniú óglaí na héireann in Gailge bhí daoine cosú le Páirc Mac Piarais, Ómach Níl, Ruaidh Mac Asmund sin Roger Casement chomáis na poblachtánaí áitiúla. Thosa an chéad go damhanda sin agus scuilt óglaí na héireann. Forhar acu ghlach siad leis an seasa bhí ag an báirtí rialtas dúchais go mbeidh ceart taceocht éigean a thuairt go iirecht na Breataine sa goga sin. Ach bhí mionlach a dúirt nach ceart taceocht a thuairt go Breataine d'amach aon tríd le duine be cearta sin íana sa maide. Rinne rialtas na Breataine, rinne arm na Breataine agus cabhlacht na Breataine, chomáis an RAF, iirechtaí daoine aircú in éir. Bheadh crunithe móra peibli ag an arm. Iofadís politeoráitiú béidir le labhairt, iofadís léach ó arm na Breataine le labhairt leis an slua. Agus rinne poblachtánaí na radicals na radací rinne siad iirecht chorás go na crunithe seo. So mar hampla bhí cruniú mór sa foirgneamh seo sa Town Hall in Gailge. A rin choga agus thocrann na poblachtánaí áisle go goradís as go cruniú, go stoppadís an cruniú. So rud a rinnedís ná ghear siad an cuacht leictrach agus phléasc siad stinkbombs sa hala agus nó bhí anmhá ar an drama bhí isté, héic siad céad a bhí atárlú, bhrú chulla an amach ar a móthir tíomh mó gan foirgneamh agus rinne iirecht leannacht leis an gruniú
bhí sé mílte ag na pobltánaí. Agus bhí tenas a gcónaí idir na pobltánaí áitiile. Agus níomháin an tarm, ach chomáile sin na póiní áitiile, agus pobl na carach a bhí ag listáil ina slúte i Gaillimh agus na Breataine, nó a bhí a gobar i monachan a bhain leis an goga. Faoi háran na bliana nídig fi hían, bhí sé solir nach ra ag éirí le fórsa na Breataine smachtachar ar an tír gur an coga ag scap amach, seachas ag cúngú. Ach ag an nám céine, níor bhatha poblachtánaí nó ar leid canasíocht poblachtánacht na tír, níor bhathaid ar sochláidir le fórsa na Breataine a rúigú amach san tír, níor chreidir gradar an anna sin íana, go san ngearthéirme ar leid, agus tháinig sos córic. Now, an dáthíomh fórsaí an IRA, agus fórsaí na Breataine, bhí díma agus rimed gur an sos cogaí seo an ceasefire seo. Ach bhí tenas an na gcónaí, bhí abras faoi cécho doíir agus bhín tíbheile cad a bhí bonach, bhí gearán faoi nar a tháinig an dáthíomh daine a lúisiid le dúnmharú agus marú agus rébe ag ag siúil na sráid agus mar sin de. Agus ag ócadí difriúil ar fud na tíre a chríochtna an tena sin le forrigan agus ceangan na háitcí ar hála se sin ná an seo. Is sé agus timpeall ar an bhuirgneamh seo. Nar a thosa sclúchas cinál trid idir Bhuail go orsaí na Breataine agus daoine san IRA agus chríochtna sé liug le marú saidir as ar na Breataine ar a bhenim Seachtain. Tíomh mó ar a móthar an sin. Ní scuilú seach sa gáir na Ruise agus chréid pobltánaí náir bhí den IRA, daoine san IRA mhara ach daoine as a híomh féin a scuileis a cepa gur poblchtánach a bhí an. Bhí achtrií mar sin fíorchontateach gan siochan a bhí sa tír ag an nám, agus bhí builán go gríotna sé le coga a ríist idir an dáthíomh ach mar a hála chorú smachtar an sih fiúan Divisional Commissioner Cruz an Conradh bhí ar an RIC ar na póiní sa gantar seo. Agus duine ar an rán ag pobltánaí a chánig sé sin síos agus chinnte sé nach mar faoi pobltánach áitiúil mar dhéaltas ar an méid a bhí héistáirlú. So, thar an tréimhse sin, idir nídig go tríide agus raig go bunú an stáit agus go an coga cathair agus mar sin de. Bhí fíorthábhacht ag baint leis an bhuirgneamh seo. Sa tír seo tá muid timplí an tamar fad ag taobhsí na Staire. Ní féidir éilú a hop. Agus go minic tá muid i láthair na marmh i láthair na Staire ag ngonnas chun hain. Ach muna háitú ach an foirgneamh seo tá an túfos go Stair na Gaillimhe agus Stair na tíre agus Stair an stáitse le mothú leis an na bailí seo.